Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole thaka etu hoile toh, moikhan porson din te ekta development etu dikhibo parishe. Etu GPR and NSCN-U khan laga. Tate he moikhan ekta janibo pare laga. Aru moikhan etia etu laga study kuri sabo. Kile tai ke impeach hoishe? Kile tai ke ulai dishe? Moikhan etu ekbar study kuri sabo. Moi etu sai kena aha time te, aru moikhan sob bi etu dikhibo parishe. Social media te news reporters khan ahina takhan ke interview loa laga etu bi dikhibo parishe. Takhan laga claim kura laga tu hoile tu, takhan etu tai ke charge kura laga allegation alag alag etu dikhi na ase. Tai tu etu dictator etu bi hoi jaise. Aru etu financial liabilities etu bi hoi jaise. Aru loss of interest enaka laga tai ke etu allegation bishi di kena ase. Kiman tat hosa ase, moikhan etu tu kobo napare laga etu bi ekta ase. Hoile bi tai khan laga allegation, tai khan claim kura laga hosa bi enaka thakishe hoile, etu tu ekta tai deserve laga ekta ase. Kile mane ekta government thaka etu hoile toh constitution thake, rules and regulation thake. Etu khan follow kuri kene government etu cholaishe hoile thik cholabo pare. Hoile bi tai laga allegation dia laga toh hoile, tai etu constitution ya jabo aza etu khan tai follow nakure laga. Aru etu financial bole tai guilty ho laga. Ekta dictatorship, ekta tai etu tehe ja laga. Takhan etu claim kuri ase. Tai manu laga kotha namania laga. Etu bi takhan etu allegation di kena ase. Etu nimite he tai ke ulaishe. Etu bi di kena ase. Aru loss of interest. Tai ke sai kena aha time te, takhan laga government toh hoile alchi ho laga. Etu bi takhan etu allegation di kena ase. Tai government thik cholabole, cholai kena naja laga bishi jaga te takhan dikhishe. Etu bi dikhi kena ase. Aru etu bishi time takhan etu corrective measures etu bi tai ke dishe. Etu khan bi moikhan sob dikhibo parishe. Tai guilty hoina thaka laga, tai laga niche te thaka khan tai ke sida kuri dibole ekdom try kurishe. Takhan etu bi likhi kena ase. Jodi tai enaka tai ke corrective measure eman loi thakile bi tai manibole naparishe hoile, tai enaka laga situation log pa, etu bi ekta deserve ase, moikhan etu dikhibo parishe. Kile mane government ekta lead kuri kena chola kena jale constitutional means te he jabo lage. Ekta dictatorship, authoritative tate he jaishe hoile, ketia bi government etu hilibole naparibo. Takhan laga government kile hilibole napare hoishe koile, takhan eneka claim kuri ase. Takhan laga leader etu ya jabo constitution etu follow nakura para takhan laga majo te etu split hoi thaka laga, takhan laga majo te manu polai thaka laga, aru government thik cholabole napare laga, etu bi takhan eneka claim kuri ase. Aru etia moikhan Naga manu laga mati te eneka laga time hoba lagia laga moikhan etu log pai kena ase. Moikhan etu ekbar thik etu study kuri sabi. Nagaland te etia civil societies, churches, association alag alag, aru Naga political, Naga National Workers ase koi, group alag alag te thakia. Etu khan laga example, etu bi ekta bhal etu dikhai dia laga ekta ase. Moikhan etia sabi federal government aro NSCN alag alag group bishi thake. Moikhan etia example ekta kobo. Etu Federal Government of Nagaland kile hilibole napara hoise? Etu bi etia enaka laga situation te, NSCN GPRN unification khan laga situation te thaki ase naki, moi etu bhabi ase. FGN laga government laga head khan etu constitution laga Yehzabo etu follow nakuri kena thaka para etu laga government bi hilibole napara hoise naki, moi etu study kuribo parise. Jodi takhan leaders khan government thik cholai kena aro constitution ki thake, rules and regulation ki thake, etu follow kuri kena jaise hoile government tu kitia bi down nahobo. Hoile bi etu kon matha bukhi ase, tai laga hat te power bishi ase. Government bhal hobo hoile bi tai laga hat te ase. Government bia hobo hoile bi tai laga hat te ase. Kile mane tai head ase. Sob jaga te bi tai laga order etu final hobo lagia laga ekta dikhibo parise. Moikhan etia sabi, NSC aro FGN etu sa time te ekdum hilibole napare laga, muri kena thaka nishina, khali saas hi loi kena thaka nishina moikhan etu dikhibo pari ase. Naga manu bishi manu bi FGN government etu tu hosa ase jane. Hoile bi takhan nahilie para, takhan laga rights tu takhan spread nakura para, najane nishina, murie nishina eneka he thaki jaise. Kile eneka hoi jaise? Why? Kile manu khan takhan la kotha nako hoi jaise? Takhan la leader tu nahilie para. Takhan laga leader tu constitutional means tate he naja para eneka hilibole napara hoise naki? Moi etu study kuribo parise. Aru moikhan etia sai kena aha time te unification laga government bishi sal takhan hilibole napara hoise. Aru financial liabilities etu khan bishi hoi jaise. Moikhan etu takhan claim kura laga hunibo parise. Aru age te koi nishina bishi bar corrective measures taike dise hoise. Hoile bi tai etu manibole para nai. Etu para aji moikhan eneka laga upai nathaki kene last option loi kene eneka kurise. Takhan eneka claim kurise. Jodi eneka nakurile takhan laga government tu khotom hobole thaki ase. Takhan eneka sob koi kena ase. Moikhan etu deeply study kuri kena aha time te, jodi takhan etu allegation dia laga, claim kuri laga hosa ase hoile, etu Ato Kilonser N Kitovi, tai tu impeach hobole tai deserve ase. Moi etu kobo pare. Ekta government bia hobo para tai ke chari diye government nimite aru peoples khan nimite, etu hi bhal ase. Etu para etia Nagaland laga situation moikhan sabi, state laga government aru etu civil societies alag alag aru bureaucrats alag alag bishi jaga te moikhan eneka laga thaki ase. Hilibole napare laga, development kuribole napare laga moikhan bishi dikhibo pari ase. Aru etia moikhan kineka hobo lagi ase? Moikhan laga leaders change hobo lagi ase naki? Moikhan etu bi tate he janibo parise. Moikhan laga leader, moikhan laga matha bukhia manu ekdum weak thakile bi moikhan eneka he sai thaki kene jabole dibo naki? Eneka hole tu kiti bi government uthibole naparibo. Hoile bi kon manu thik nai, kon manu bhal nai, kon manu etu peoples nimite tak kam nakore. partiality thake, ism thake, Druppism, Klimanism, eneka thake. Etu manu khan ke olabole time toh etia high time ase. Societies alag alag, government alag alag, organization alag alag te Naga manu laga mati te eneka bishi thaka para Naga manu hilibole napari kene thaki jai ase. Organization alag alag hobi, group alag alag hobi, apuni khan laga group te thik leaders khan government nacholai kene, aro apuni khan laga group nacholai kene thaki ase naki? Apuni khan jaldi etu study kuribo lagi ase. Apuni laga group, apuni laga government namori age para apuni khan etu study kuri kene olai dibo lagi ase. Moikhan ekta example, etu sob koi kene ja laga. Ekta alu bia wala bosta te thakise hoile, aste aste sob puchi ja laga. Etu example bishi koi kene thake. Thik enekai hoi jabo. Ekta leader, ekta group te bia thakise hoile, constitution ye jabo, rules and regulation etu khan namani kene, aru tai laga niche laga kotha khan namani kene thakise hoile, etu laga group, etu laga government, ji hoile bi aste aste alu puche nishina sob khatam hoi jabo. Etu para etia Naga leaders khan, apuni laga group te eneka thaki kene dikhi ase naki? Apuni khan etia study kuribi. Aru etia etu manu ke olai dibole moikhan etia kam kuribo lagi ase. Naga manu toh saya time te soku para etu laga leader bhal nai, thik nai, sob dikhi ase. Government thik nacholai, tai laga organization, society thik nacholai. Hoile bi eni eneka he soku para sai kena thaka, aru mut para he koi kena ja laga. Ekta manu log pabo, bad bad kore, bia bia la kotha koi, hoile bi hosa para voice na ola laga, aru action na ja laga, moikhan etu bishi dikhibo parise. Moikhan eneka manu ke bad bad kura para apuni laga mon te ki bhabi ase, sida sidi manu logote koi dibi na. Aru tai ke corrective measures dibi na. Tai ke sida kuri dibole try kuribi na. Aru jodi etu naparise hoile, etu tai laga niche khan, apuni khan etu kineka kurile bhal hobo, etu meeting study kuribo lagi ase. Eneka hoi kene tai ke lobo na nai, tai ke chari dibo na lobo, etu study kuribo lagi ase etia. Eneka alag alag jaga te moikhan etu sapha kurise hoile, Naga manu etia hilibole napara, etu khan bi moikhan uthi jabo, moi etu bhabi ase. Etu bar laga N Kitovi, Ato Kilonser GPRN, tai ke impeach kura laga, etu bi ekta good example ase, moikhan etu kobo pare. Hosa para bi tai khan allegation de nishina, tai eneka thakise hoile, etu bi Naga manu laga soku khuli dia laga, etu bi moikhan dikhibo parise. Moi etu tai ke against kora etu hi nohoi. Hoile bi hosa toh kineka hobo lage, moi etu laga hisab para he koa ase. Naga manu society, government etu bhal hobo nimite, jodi tai eneka laga state te thakise hoile, tai ke impeach kurile he bhal hobo, society bhal hobo nimite. Ekjon ke chari kene society bhal hoa etu he bhal ase, moikhan etu janibo lage. Moi bishi jaga te, moi ekdom intellectual manu, ekdom bhal manu nishina koi thake. Kunba manu ami ke sai kena hansi thakibo pare. Hoile bi moi Naga manu hosa para morom kuri kene, Naga manu laga weakness kote ase, Naga manu leaders khan laga galti kote ase, moi etu khan olai kene koi thake. Moi etu koi kene aha time te, moi ke against kora manu, aru moi etu bishi manu bi moi ke counter kuri kene ahise. Hoile bi moi nijor ke bhabi kene, moi enaka nakoile, aro moi jodi enaka koi kena olaise hoile, enaka manu ekjon duijon hoile bi bujibo paribo, janibo paribo hoi kena aste aste Naga manu etu bhal kuri dibo paribo naki hoi kene ami laga mon te toh etu bhabi kene moi koi thake. Bishi jaga te bi moi ke rukhaise. Hoile bi moi etu khan nahuni kene ami laga determination, ami laga mon te ki ase, moi ki hobole mon ase, jodi Isor para moi ke loi kena jaise hoile, ji hoile bi punchibo. Moi etu he bhabi kene, nachari kene koi kene jai thaki ase. Etu para moi para tak Naga manu laga weakness etu he koi kena jai. Aro Naga manu laga political issue laga etu study kuri kena aha time te bishi jaga te moikhan uthibole napara dikhise. Aro hosa para kam nakuri kena thaka etu bi dikhise. Aro poila Naga manu hosa para sacrifice kuri dia manu ke pahuria nimite moi takhan laga advocate nishina, takhan laga piche khara kuribo lage hoi kena moi etia Naga manu logote koa ase. Aro Naga manu laga group etia bishi hoi thaka kontu hosa ase, moi etu ulai kene, aro Naga manu kote ahi kene ekta hobo lage, etu koi kene jai thake. Aro Naga manu eneka alag alag group thaka, moikhan etu unite hobo lage, ekta kuri kene moikhan laga goal etu bisari kene jabo lage. Moi etu laga bishi koi. Eneka koi kene aha time te bishi manu bi moi ke counter kuri kene jai thake. Moi laga mon ketiaba bikhai. Hoile bi moi nijor laga mon te nijor ke etu strong kuri di kene moi eneka koi kene jai thake. Etu para viewers khan aru moi laga subscribers khan, moi nimite prarthana kuribi. Moi tu bhal manu nahoi, hoile bi Isor tu moi ke wisdom dise hoile, moi laga bhabana etu paribo hoi kena moi etia tak bi bhabi kena ase. Aru moi viewers khan aru subscribers khan ke thanks kobole mon thaka, apuni khan alchi nahoi kene moi koa laga etu khan bi huni kena thaka para moi bishi etu thanks koi ase. Aru bishi manu bi moi laga channel etu bi subscribe kuri kena sai thakia para moi etu ekta bishi thanks koi ase moi laga family members khan ke. Aru ekta request kuribole mon thaka, bishi manu bi etu subscribe na kuri kene sai thaka bishi dikhi pai ase. Etu para morom para moi laga viewers khan, apuni khan subscribe kuri kene saile bishi bhal hobo. Moikhan age te ahibole thaka din te bi moikhan etu bishi kobole thaki ase. Aru moi etu past moi laga previous videos khan bi moi bishi koi kene ase. Etu para viewers khan, apuni khan etu khan nasaile moi laga channel etu bi check kuri sabi, review kuri sabi hoi kene moi etu ekta request kuri ase. Last te moi koi kene jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. This is very important for you and for me and for your childrens and grandchildrens. Apuni etia kotha etu kobole napare hoise koile, apuni laga bacha, apuni laga kotha etu harai jabo. Enaka hoine Naga manu laga kotha toh sob harai jabo. Etu nimite moi etu Naga manu laga kotha etu promote kuri kena jai thake. Aji toh moi yate para charibo. Sob manu din bhal thakibi. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalim.